El patito feo y la conejita engreída. Había una vez, en un hermoso lago rodeado de árboles y flores, un patito que era diferente a los demás. Mientras sus hermanos tenían plumas suaves y brillantes, él era más grande y sus plumas eran de un color gris apagado. Los otros patitos lo llamaban el patito feo y se reían de él. Mira cómo camina. Decían unos. Mira cómo nada. Decían otros. El patito se sentía muy triste. No entendía por qué era tan diferente. Cada noche, antes de dormir, miraba las estrellas y deseaba ser como los demás. Un día, mientras el patito nadaba solo en el lago, apareció una conejita blanca llamada Mimi. Mimi era muy bonita, con un pelaje suave y brillante, pero también era muy engreída. Siempre presumía de lo linda que era y se burlaba de los demás animales. Hola, patito feo. ¿Por qué estás tan solo? ¿Es porque eres diferente? Dijo Mimi, riéndose. El patito bajó la cabeza y no dijo nada. Mimi siguió burlándose. Nunca serás tan especial como yo. Mira mi pelaje blanco y brillante. El patito se sintió aún más triste y decidió alejarse del lago. Caminó por el bosque, sintiéndose solo y perdido. Pero en el camino, encontró nuevos amigos. Primero, conoció a un sapo que le enseñó a saltar. No importa cómo te veas. Lo importante es ser feliz con lo que eres. Dijo el sapo. Luego, encontró un pájaro que le cantó canciones alegres. Cada uno de nosotros es único y eso es lo que nos hace especiales. Dijo el pájaro. Finalmente, encontró un viejo árbol que le dio sombra y refugio. El tiempo te mostrará quién eres realmente. Dijo el árbol. Mientras tanto, Mimi seguía en el lago, presumiendo de su belleza. Se paseaba por la orilla, mirándose en el agua y diciendo: Soy la más linda de todas. Pero un día, algo terrible sucedió. Mimi se acercó demasiado al borde del lago y resbaló, cayendo al agua. No sabía nadar bien y comenzó a ahogarse. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Gritó Mimi, asustada. El patito feo, que estaba cerca, escuchó los gritos. Sin pensarlo dos veces, corrió hacia el lago y saltó al agua. Con mucho esfuerzo, logró llevar a Mimi de vuelta a la orilla. Mimi, mojada y temblando, miró al patito con lágrimas en los ojos. Gracias por salvarme. Yo me burlé de ti, y aún así me ayudaste. Dijo, avergonzada. El patito sonrió y dijo: Todos somos diferentes, pero eso no significa que uno sea mejor que el otro. Lo importante es tener un buen corazón. Desde ese día, Mimi cambió. Dejó de ser engreída y aprendió a valorar a los demás por lo que son, no por cómo se ven. El patito feo, por su parte, descubrió que ser diferente no era malo. Con el tiempo, creció y se convirtió en un hermoso cisne, sorprendiendo a todos en el lago. Los otros patitos, al verlo, se quedaron boquiabiertos. Nunca supimos que eras tan hermoso. Dijeron. El ahora cisne sonrió y respondió: La belleza no está en cómo nos vemos, sino en cómo tratamos a los demás. Mimi, que había aprendido su lección, se convirtió en una gran amiga del cisne. Juntos, enseñaron a los demás animales del bosque que la verdadera belleza está en el corazón. Este cuento nos enseña que no debemos juzgar a los demás por su apariencia. Todos somos especiales a nuestra manera, y lo más importante es tener un buen corazón y ser amables con los demás. Hasta la próxima aventura.